neeg Hmoob txhua leej txhua tus nyob teb chaws Thaib. Hnub no yog hnub tim 12 lub 10 hli ntuj xyoo 2566 lossis xyoo 2023. Ua ntej kuv yuav nrog peb tsev neeg Hmoob sib tham peb lo lus tom ntej, thov nrog peb tsev neeg Hmoob peb yig, ob yig nyob pem เวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย thiab tsev neeg Hmoob nyob tom อำเภอปัว จังหวัดน่าน tu siab vim peb Hmoob muaj peb tug tub yam tsawg tau ntsib kev puas tsuaj rau tsov rog teb chaws Israel tam sim no. Ntawm teb chaws Thaib lub sij hawm no 21 leej, paub meej ob leej mus rau peb leej yog peb tsev neeg Hmoob. Kuv thov muab lub sij hawm no nrog nej tu siab thiab peb tsev neeg tu siab. Kwv tij Hmoob, peb tsev neeg Hmoob txhua tus, hnub no ua cas kuv thiaj muab lub cib fim no los nrog peb tsev neeg Hmoob sib tham? Kuv tau txais xov tooj ntawm cov niam txiv uas muaj tub puas tsuaj quaj pom muag nti tuaj rau kuv, ua rau kuv nyob tsis tau kom thov kev pab thiab kev ua kev nkag siab thiab ua qhov chaw nruab nrab kom tau noog lawv cov tub uas mus ua sab tid. Hnub no kuv thiaj thwv lub sij hawm no coj los tham ob peb lo lus. Cov niam txiv uas nej nyob hauv lub teb chaws es tso me tub me nyuam sab tid los nyuaj siab ntxhov plawv kawg kiag. Cov me tub me nyuam uas mus ua hauj lwm sab tid coob leej ntau tus tsheej caum caum pua pua leej. Nws yog ib pab neeg uas thwm hais tias yog pej xeem Thaib mus ua dag ua zog coj nyiaj coj los pab lub teb chaws, coj nyiaj coj los pab peb tsev neeg Hmoob nyob rau qub qab. Qhov kub ntxhov thiab txhawj xeeb yog tam sim no nej nyob rau qhov uas kub ntxhov muaj tsov muaj rog. Peb Hmoob yeej los paub kev tsov kev rog, tsis yog ib yam uas ua rau peb yuav nyob tau kaj siab lug li. Qhov ib loo, thov muab lub sij hawm no coj los tham ua kev nkag siab hais tias muaj dab tsi kuv pab tau, tsis hais cov niam txiv nyob sab Thaib teb uas tseem tos nej, thiab nej cov tub uas mus ua laj ua kam, tub ntxhais mus ua laj ua kam tim teb chaws Israel. Ib loo, nej ceeb faj nej tus kheej, tsov rog tsis yog yam uas yus tso siab tau. Saib xyuas koj kom zoo. Qhov thib ob, nco ntsoov nqa koj passport thiab koj daim ntawv uas nrog nraim koj tias koj yog leej twg. Koj yuav tsum saib xyuas koj. Tus yog yuav los rov qab los los tam sim no teb chaws Thaib qheb npe kom koj sau npe rov qab los teb chaws Thaib lawm na. Hnub no yuav muaj thawj tsav dav hlau rov qab los, hnub vas thib 15 lub dav hlau thib ob mus rau 18 yog lub thib peb na. Tam sim no 5,000 tawm leej lawm na, leej twg xav rov qab los kav tsij sau npe, nce npe กรมแรงงาน thiab สถานทูต tim Israel, lossis teb chaws Thaib tam sim no qheb tus hotline xov tooj nrawm uas nej hu tau yog tus number 1694, 1694 os. Kuv to taub hais tias lub caij nyoog uas nej nyob rau lub teb chaws uas tseem ua tsov rog, xov tooj hu los nyuaj kawg kiag na. Ces kuv thiaj li muab lub cib fim no ua tus nruab nrab. Kuv thov ua tus nruab nrab uas leej twg ntsib kev kub ntxhov nyob qab rooj qab hav, nyob rau qhov txom nyem, peb tsis paub li tias nej raug mob pes tsawg leej na. Tam sim no nej khiav ntsib kev txom nyem li cas, tus ho hais tias raug kev puas tsuaj lawm muaj pes tsawg leej. Kuv thov muab lub caij no nqua hu peb cov tub ntxhais uas nej tuaj ua hauj lwm nyob rau teb chaws Israel, nej yuav tau sib pab sib noog thiab xa xov los rau peb paub. Lub sij hawm no kuv thov muab kuv tus Messenger thiab xov tooj uas yuav nce rau qhov no rau nej pom. Thaum ua tus nruab nrab, leej twg tsis paub tias yuav xa xov li cas, xa xov rau kuv, peb muaj thim ngas uas yuav pab nej tau. Tsis tas li ntawd, tus uas hais tias raug mob lossis rov qab los puas tsuaj, สิทธิ ntawm ผู้ใช้แรงงาน แรงงานที่ไปทำงานในต่างแดน leej twg tsis paub, kuv zoo siab yuav ua kev nkag siab hais tias nej yuav tsum muaj xim tau dab tsi thiab dab tsi. Ces kuv thiaj muab lub sij hawm no los hais peb lo lus rau peb tsev neeg Hmoob thiab โดยเฉพาะ nej cov tub hluas uas tab tom ua hauj lwm tim nej. Ceeb faj thiab saib xyuas nej tus kheej kom zoo nawb mog. Yog muaj dab tsi hu los rau kuv, kuv zoo siab yuav pab raws li kuv pab tau. พี่น้องกลุ่มชาวไทยชาติพันธุ์ครับ ก่อนอื่นถือโอกาสวันนี้ขอแสดงความเสียใจกับชาวไทยทั้งหมด 21 ท่านในวันที่ 12 ตุลาคม อัปเดตในวันนี้ 2566 นะครับ สามท่านอย่างน้อยใน 21 คือพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์คนม้ง จึงถือโอกาสทำความเข้าใจกับพวกเราทุกท่านว่า ขอเป็นสื่อกลาง เนื่องจากพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ได้โทรศัพท์นะครับ ขอความช่วยเหลือเป็นสื่อกลาง ประสานติดต่อทั้งพ่อแม่ที่ส่งลูกหลานไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล รวมทั้งเป็นสื่อกลางที่ถ้าท่านใดประสานติดต่อทางราชการไม่ได้อย่างไรนะครับ เฟซบุ๊กและเบอร์โทรศัพท์ของผมอยู่ตรงนี้ ผมยินดีที่จะเป็นคนกลางประสานและติดต่อทั้งผู้ที่บาดเจ็บ ผู้ที่สูญหาย หรือผู้ที่หลบเพื่อเอาชีวิตรอดที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ทุกท่านครับ สงครามไม่เคยหยิบยื่นดอกไม้ให้เรา มีแต่หยิบและยื่นยัดเยียดหนามแห่งความสูญเสีย ผู้ที่ได้รับดอกไม้คือผู้ที่สิ้นลมหายใจอยู่ในสุสานแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียและครอบครัวทุกท่าน